Ritkoria rero abairi amuna abasani nigo basangirikana asoko mwenia umusubati Eunice Magoma kurwase kinyoro kya Bokoma Mugori meye wodi ya Riana ebunge ya Bunchali oyobetega kumirana na makwere ya Musiabano asomo chosuneka chinga kibalenge asomo sabara bwoko mwenia umwanchobo gukwana hekerekyo umugambe bwensemeyo Edward Mwendwa nigo abaire kagoteba buna chipigipigi nigo chabere chigwako marufuku kurwase misabara yokwenia bali bonsi babere bagusiria amagimabo okumerwo kwa omuntu ore underage igo kogenda ime muna kwa omuntu ya kwerendo mwana uyu goso mwana uyu marwa ngo tiga goteba ngabo beri kwerikwa ngendo kende ngo koire ni abantu ba boda boda mbuya mono segete kiabeta Riana ward moigwete chairman ya boda boda njate betenga muntu onde bwense umanyete nganare boda boda na bwate byombe bya boda boda bago ikaranza bapanga ekare bago tukoya oyo osirire oyobo ngo bago changa kibesa bariye pasi muneri etene inaria basoa imeke brora muna bono ekare bago nyagonjo kanna ama abuboge magomo ngino bwatiro tigira abana bayega igo gogo chakumeru yana gwote gotanga ine pikipiki yao okogaterwe pikipiki nandori biboke biruruse manyoko okogaterwe pikipiki nandori se igo ekintu ayetetie njicha mangana yemigondo kiro muntu swa mugondo okabecha letie no nyanke nyanto kunyara konye man swa mugondo abantu mbagenda tekolema epara nere tobekeire ramiga abande bakungururio bukombe bwetierio ayenywe go kungururio bukombe bwetieri abekira abantu kona embaya uroko umerwa igoko uruo bokombe ando minyo kigupa koso eborero raru sigo burange bokye omanye koranga ngaigwaere nge no bokombo obwo ande ngaigwaete tio bokombo asebono tigatotinde kumongira bia gende bia nyasaye tigaba seseni